أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Sadaqallahul azim. Salam kabakeh sagalo panggamar balerong. Alhamdulillah, basobok pulo kito baliak dalam tuturan adat lewat balerong. Ikolah Pitaruah Ayah jilid katigo volume 1, barisi pambakalan untuak si calon marapulai, calon suami kandidat bapak sumando di rumah gadang. Izinkan mamak bapituah tantang manampuah lekok liku jalan baluka manuju ranah rumah tanggo, rumah tanggo nan sakinah, mawaddah, warahmah. Semoga manjadi telong lampu dama, sarantiang tungkek di nan lanyah, baka di jalan samantaro. Mudah-mudahan bermanfaat bagi masyarakat palanjut kami. Insya Allah. Nah, kamanakan, tarimolah nasihat parkawinan untuak calon marapulai. Salamaik mangikuti. Oi, maninjau dah di likuang bukik, itu ranahnyo ne dah Tanjuang Raya. Oi, nan sabaliak ne dah bajalan oto. O nak kanduang badan dek ayah, sumarak kaum rang Sikumbang pamenan koto jo nagari. Ansua-ansua kamari duduak nak, ado rundiangan ka dibukak, raik simpanan nak diusai. Apo, Yah? Duduak. Macam ko. Ayah liek, ayah pandangi di silau ka batang tubuah, patuik alah tampan tabaok. Jokok dibilang pulo umua kini manjalang 30, bak pisang masak satandan. Rasonyo lah datang maso jo kutiko, kudo dibari bapulano, ayam diagiah paso-paso. Baa pikiran anak kanduang? Apo mukasuik Ayah? Cubo simak. Kami samakin larek juo, nak. Sanjo alun asa tagelek, awan baransua merah jambu, siang bajawek dengan malam. Banyak bangkalai alun sudah. Biang tabuak gantiang tak putuih, gilo dirintang angan-angan, gamang baraso tak bajawek. Salorong ka badan diri buyuang, jikok dikana dahulunyo, sangkek maso saisuak kutiko ang layia ka dunia. Gadanglah hati tak tabado, raso diureh aia rimbo, bak rumpuik ditimpo rinai. Dari ketek batimang-timang, tinggi baraso ka dibubuik, gadang baraso nak diragang, lakeh lah baa jadi urang. Untuang isuak elok paminto, nasib baiak batuah pulo, ka pambangkik batang tarandam, palawan onjak dunia urang. Mako sakarang iko kini, anak lah gadang cukuik umua, mungkin jo patuik lah tabaok, utang nan mintak dilansaikan, maanta anak ka subarang. Oh, mukasuik Ayah barumah tanggo. Itulah niat nasa kami, nak, pintak jo pinto ayah bundo di anak tolong patenggangkan. Andaknyo taganang diagiah bapimatang, malilia tolong muarokan. Kandak buliah pintak balaku, kami taragak nak bacucu. Iyo, ambo paham mukasuik Ayah, tapi... Tapi apo lai? Alun ado urang nan nampak. Dek Ayah lah lamo nampak, nak. Sia urangnyo? Sabalun kalian manyubarang, kami lah tibo di subaliak. Baitu tajam mato urang tuo, alun bakilek lah bakalam, bulan lah sangkap 30. Nak Ayah sampaikan ka gunjainyo. Jadi, Yah. Ado curito lamo dalam Tambo, co iko kisahnyo. Pihak dek diri Rajo Mudo, adiak nan dari bundo kanduang, acok kali anak dibawok manjalang bako di balai janggo. Konon sinan lah mulak mulainyo mangko tasamai bijo kasiah antaro si gadih Puti Bunsu jo pihak Sutan Rumanduang. Baitu curito lamo, baitu juo curito kini. Kan iyo baitu, Yuang? Sudah itu, baa lah, Yah? Waang pulang ka bako. Kami anta biduak ka Pulau Pasak nan taguah di paharek. Bagati. Ah, pikia-pikia dulu lah, Yah. Rancak, pikia palito hati nanang saribu aka. Kami mananti baritonyo. Walau samantang nan baitu, nak, santano di nan ka boneh, guguanyo ijan bahoyak, larehnyo masak di batang. Usah tapaso karano ayah. Sabab iduik barumah tanggo bukan untuak sahari duo. Sakali ijab dilapatkan tabuhua takabek arek, indak baurak-urak lai antah kok mauik mamisahkan. Siapo pun jodoh ang isuak, awak pasti jadi suami, jadi bapak dek anak-anak, jadi minantu ipa bisan sumando dek kaum urang. Untuak itu, ayah nak ingin bawasiat pitaruah kato amanah iyo satantang rumah tanggo. Cubo dangakan elok-elok. Jadi, Yah, ambo dangakan. Adopun tujuan nikah kawin mambantuak limbago rumah tanggo, indak lain indaklah bukan mancari iduik nan tanang, bahagia kono namonyo. Salasai lahia jo batin, santoso baliak batimba, lapang taraso alam nangko. Inyo nan murah-murah sarik, nak, kok lianyo mancotok tangan, jinaknyo indak tacakau. Dikaja makin manjarak, dicari larang basuo, hampiang nan tidak baantaro. Sampik lalu lungga batokok, nak. Nah, tak ado kaitannyo jo sikolah. Banyak sarjana gagal total nan binguang galintin-tintin. Bukan harato manantukan. Rumah rangkayo lagu lagah si bansaik rukun nan mandamai. Oh, barangkali gagah jo rancak bintang pilem selebritis. Itu nan rapuah bana, Yuang. Ijab kabul di tanah Makkah, pulangnyo carai di KUA sambia galak bapaguik-paguik. Sadangkan si Lesuik jo si Kimpuih enjoy tak carai tangga, mesra bairik-irik. Kasimpulannyo, nak, bahagia itu gaib misterius. Nyo ndak ditantukan dek pitih nan babilang, oleh pangkat jo jabatan, status jo figur urang. Indak. Indak, nak. Ibaraik mancari buah ko mah. Bagi nan sampai maraiahnyo, dapek nan boneh bulek panuah, harum manih masak di batang. Galak badarai patang pagi, hati kambang pikiran sajuak, dunia baraso nyo punyo. Ado nan baliak inggo jalan, rumik mancari alamaiknyo. Sasek arah kalam pidoman, jajak lipua baun lah ilang. Baru sabulan duo bulan, adang bamusim sudah kawin, haram basuo nan diangan. Siko dingin, sinan marumuak, lai sakandang tak sabaun, akianyo baserak-serak. Banyak nan tibo di batangnyo, dilalah ka ujuang dahan, disigi tiok alai daun. Dapek nan raso hambalayak, masam kalek, matah baulek, dek auih balapah juo. Apo buliah buat? Dek langkah tasorong jauah, ka taruih badan ka ilang, ka suruik raso ka malu, angek jo dingin ditahankan, damai tapi gersang. Banyaklah pulo bilangannyo, Yuang. Nan rintang gilo manggapai, satiok batang dititihnyo, bapindah dahan ka dahan. Lanyahlah rimbo nan satumpak, mangutuak alam bakuliliang. Bajando sabalik kampuang, baranak sapanjang jalan, salingkuah pasa biaso. Tibo di pihak nan padusi, nikah jolong lahia ikan tua, salabiahnyo di bawah tangan. Tiok anak balain bapak, alun salasai surek carai, alah digungguang urang pulo, nan bak durian di ladang tingga. Nah, kok ayah kini batanyo, lai tau ang jawabannyo? Dima talatak bahagia tu? Tahu, Yah. Apo kok iyo? Cinta. Cinta? Salah, nak. Salah gadang. Baa dek salah, Yah? Sabab hakikat cinta adalah khayal. Dia hanya indah buat dikenang, tapi bukan untuk dimiliki. Mako berucaplah si pemburu cinta. Iko keceknyo. Kalau Anda ingin mengabadikan sebuah cinta, jangan diakhiri dengan perkawinan. Ndak salah tu, Yah. Ndak, iyo baitu. Untuak apo badayuang kalau bukan nak ka subarang? Cubo dangakan paparannyo. Kebahagiaan saurang pamikek bilo? Yaitu di saat nan lia turun malayok ka balam pikek inggok dirantiang jarek gatah. Sinan bana kambang arabu dunia nan tidak taragoi. Tapi jarek bingkeh balam di tangan lah buliah apo nan dicito, buruang nan tidak baharago sia mamintak diagiahnyo. Kebahagiaan si tukang panciang, iyolah kutiko umpan disembak ikan, banang tagang tiapuang ilang, joran maliwak bak ka patah. Arok cameh ati badabok, panciang dijujuik dek gurami, tali putuih ikan lah lapeh. Yo, bialah. Dek baliau ganyuik nan paralu, di sinan candu managiahnyo. Kalau baitu, Yah, seni mamanciang jo mamikek, itulah hakikat kebahagiaan manuruik Ayah? Itu bahagia versinyo urang pamburu khayal jo angan-angan. Tapi, kebahagiaan barumah tanggo bukan sakadar seni mandapekkannyo, tapi manikmati hasil buruan sasudah sidia di ganggaman. Iko satu contoh pangalaman urang nan berfalsafah tukang pikek. Cubo simak. Kutiko dulu maso pacaran, tataruang kaki si cewek, baguluik mancari ubek, diambuih dikusuak-kusuak, batu panaruang disipaknyo. Tapi lah kawin, lah jadi bini, di sinan juo tataruangnyo. Jangankan gadih silaunyo, kato pituro nan tadanga. Gaman se mato kau, bajalan mancingangak. Di siko nampaklah bana yuang. Ndak sinkron awa jo akia, habih hakikat kabahagiaan. Sadangkan rumah tanggo idaman iyolah nan abadi sapanjang maso, sayang nan tidak kaujuangan, kasiah sapanjang aia ilia. Berbagi dalam suka, bersama dalam duka, itu nan dicari satiok urang. Oleh sabab itu, nak, dalam sabuah parkawinan, modal cinta sajo alun cukuik. Inyo musti mandapekkan buah dari khayal sasuai nan diangan. Barangkali itulah nan dinukilkan seniman dalam puisi, yaitu lebih baik mendirikan gubuk di alam nyata daripada membina istana di awang-awang. Atau bak kecek urang awak, daripado makan lamang dalam mimpi, rancaklah makan gabelo bisuak pagi. Nah, babaliak ka pokok kaji, bahagia. Itulah nan dicari tiok pasangan di baliak pintu rumah tanggo. Dima bana lataknyo tu, Yah? Cari, cari sampai basuo, intai dima inggoknyo. Tapi sakadar manyingkok-nyingkok, insya Allah Ayah sigikan. Simakkan kato ciek-ciek, rasio buah ka diurak. Jadi, Yah. Takalo Adam diciptakan dari campuran tanah hitam, tingga baliau surang diri dalam sarugo tujuah pangkek, Taman Eden Allah namokan. Kabun nan endah tak bandiangan, elok nan bukan alang-alang, malaikat Ridwan manjagonyo. Bakabun buah-buahan, basungai talago indah. Kok litak tingga manjambo, kok auih aia mambasuik. Angin barambuih mambuaikan, kicauan buruang manjagokan, tasintak bamain pulo baitu sapanjang hari. Walau samantang nan bak kian, iduik Adam taraso cangguang, bak makan saparo kanyang, sanang lai saleso tidak, sarugo raso kuburan. Apolah garan karanonyo? Dek duduak nan alun baparintang, tagak nan indak bapamenan. Awak sorang tungga babeliang, ilia lalu mudiak tak singgah, indak jo sia ka baiyo. Kok adolah kawan samo gadang, bakeh babincang jo barundiang, berbagi rasa kecek rang kini, baralah ka gadang hati, sajuak di dalam kiro-kiro. Mako, di pado suatu malam, Adam tabariang surang diri. Mato nan indak tapiciangkan, empa suok ampeh ka kida. Gilo dimabuak angan-angan, rasah diayun agak-agak. Mako, bermohonlah baliau maso itu, mamintak bakeh nan satu, jo tangih doa dilapeh. Agiahlah baa surang kawan. Nah, di tangah sapangga malam, kantuak tibo kuok mandatang, takulai mamaluak banta, lalok panjang balarai subuah, ayam bakukuak manjagokan. Mako, baru tasintak dari tidua, heran tacangang niniak kito. Siakoh urang di sampiangnyo, duduak basimpuah di junjuran. Lunak lambuik abuak tagerai, mamandang jo suduik mato, sambia sengiang galak tak sudah. Antah dari ma tu datangnyo, tibo suaro mangabakan, "Hei Adam Khalifatullah, ikolah nan angkau mintak, parampuan jinih urangnyo, Siti Hawa namo babari." Sinan takucap Nabi Adam, lalu manungkuik sujuik syukur, "Alhamdulillah, syukurillah, tarimo kasih ya Rabbani, jazakumullah khaira." Ruponyo, di saat takalok tadi, Allah ciptakan Siti Hawa dari patahan tulang rusuak sabalah kida tubuah Adam. Mako, kun fayakun, kato Allah, jadilah Hawa sakutiko, kambalan Adam salamonyo. Dek harok bagak mandatang, dek geniang hati bakandak, tagarak tangan baliau handak manjamah Siti Hawa. Mako datang larangan managahkan, "Hei Adam, sakalipun inyo untuak angkau, tunggu dulu sintuah manyintuah sabalun nikah mahalalkan." Mako tarjadilah ijab kabul. Tuhan bana nan manikahkan, Jibril jadi walinyo, syahadat ka ganti mahar. Barunyo halal pargaulan. Tunggu dulu, Yah. Manga mangko syahadat jadi mahar, sadangkan waktu tu Muhammad alun lahia? Di situlah kabasaran Muhammad, Nak, pangulu sagalo nabi Allah. Bak cikaro dapek aia co mandi di anak sungai, sananglah hati kaduonyo samo maukia manarawang kasiah majalin bakulindang. Walau sarugo jo isinyo miliak Adam jo Siti Hawa, namun ado satu larangan. Apo garan jinih larangan? Larangan apo tu, Yah? Batagah makan buah khuldi, buah syajarah di sarugo. Jangankan ka mamakannyo, mandakek sajo diharamkan, baitu paringek dari Tuhan. Tapi, dek haluih rayuan setan, dek lamak umbuak ubilih, Hawa talangga jo pantangan, Adam pun sato tarambau, samo mamakan buah larangan, doso lah nyato laki bini. Dek Hawa taluluah habih mambuang satiok bulan, dek Adam hinggo rakuangan tasakek manjadi jakun, itu hukuman kaduonyo. Di saat kutiko itu, datang kutukan dari Allah. Kaduonyo diusia tagak dibuang dari sarugo. Adam talantiang ka Hindustan, Hawa tacampak tangah gurun, iyo di Hijaz, tanah Arab. Di sinan mereka tobat. Apo isi tobatnyo? "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Ya Allah, ya Tuhan kami, kami telah menzalimi diri sendiri. Oleh karena itu, ampunilah kami, kasihanilah kami, ya Allah. Kalau Engkau tidak berkenan, celakalah kami. Itu isi doanyo. Sasudah ratusan tahun samo mancari bakuliliang marawang sapanjang jalan, akienyo batamu juo. Iyo di ranah tanah Arab di ateh puncak gunuang batu banamo Jabal Rahmah, aratinyo Bukik Kasih Sayang. Baitu tareh ayah danga kisah curito Nabi Adam. Ayah taruihkan. Tunggu dulu, Yah. Apo hubungannyo kisah Adam jo pangka kaji kito tadi? Tantu ado hubungannyo, Nak. Ai, cubo nak ayah urai, ayah papakan. Taruihkan, Yah. Di sapanjang kisah tadi tarsimpan banyak pangaja, manjadi contoh jo tuladan dalam mancari rida Allah. Ujuiknyo ka pokok bahasan kito cako, adopun di antaro materinyo sakurangnyo ado tujuah macam pangaja nan tarsimpan di dalamnyo. Nan partamo, alah manjadi sunatullah sipaik bawaan manusia, iyolah raso kakurangan indak paranah maraso cukuik. Siko panuah sinan baluak, lahia jo batin tak tatimbang. Ulang. Siko panuah sinan baluak, lahia jo batin nak satimbang, mintak diisi kaduonyo. Balanjuang cupak jo bando, rohani manuntuik pulo. Kasiah sayang ramuan iduik, cinto nan samo baimbauan, sinan sumarak alam nangko. Ah, itu ciek tu. Nan kaduo? Nan kaduo, bermohonlah hanyo pado Allah, mandoa lansuang bakeh Tuhan, jan sampai salah alamaik. Usah mamintak pado dukun, ka datu, ka paranormal, konon ka aruah urang mati, ka kubua bakaramaikkan, atau ka jihin urang aluih. Itu syirik tu nah namonyo, Nak. Doso lah nyato tak barampun, narako jahanam tantangannyo. Baa kok kito mintak ulama manjadi parantara? Ndak paralu. Lansuang sajo, Tuhan ndak mamarlukan parwakilan. Nah, nan katigo, adopun hakikat parampuan asa nan dari tulang rusuak, tulang malangkuang tipih pulo, liek nan anggan dipatahkan, elok-elok maluruihkannyo. Mangkonyo dari tulang rusuak, Nak, tandonyo dakek ati jantuang, lataknyo di sampiang badan, samiang indak carai tangga. Digungguang jo tangan kida, dipangku jo tangan suo, itulah sipaik dek pamimpin. Nyampang diambiak tulang pungguang, inyo tasisiah di bulakang, cayah lah raso tangguang jawab. Jokok dikarek tantang dado, padusi nak mandaulu, senjang taraju rumah tanggo. Konon tangkurak nan disaik, alamaik inyo mangapalo, awak diatur parampuan. Kalau diambiak tulang kaki, martabatnyo manjadi budak. Panuruik ranah nan jauah, parancah luluak nan dalam, bak kudo palajang bukik. Zalim namonyo laki-laki. Nah, sungguahlah adil bijaksano Zat Allah pencipta alam, tak mungkin dibandiang lai. Nan kaampek, kok baru sabateh calon, sadang nan dalam batunangan, konon pacaran caro kini. Tunggulah dulu resek panja, main cacau, main galasau, dahulu bajak dari jawih. Ha? Sabalun maso kutikonyo mananti nikah ijab kabul, haram hukumnyo basintuhan. Mako, ibaraik kapalo jamba ko, saba-saba mancaliak gulai, walau baa gadang saiknyo, rawik rancak baun mandayo, pantang dikacak diparenai. Mamacah buek tu namonyo. Pandang-pandanglah samantaro, lamo lah goli ka manang, kan awak juo nan ka buliah. Ah, baiko, sasudah gala dilewakan, alek usai urang bi pulang, up to you, tasarah Sutan. Oh, taruihkan, Yah. Iko nan kalimo, padusi rapuah jo godaan. Pasak guyah kabeknyo lungga, mudah picayo muluik manih. Kok tasintuah dawai batinnyo, badantiang ka lubuak ati, rumik mamuta ka pangkalan. Dek sabab karano itu, paharek pagaran ladang, jan masuak taranak urang. Kok lah anyuik baru dipinteh, tatumpah mangko disauak, itu karajo sio-sio, sasa nan tidak kaujuangan. Ati-ati juo aia mato, Nak. Tabah-tabah mandanga rengek, itu sinjato urang padusi. Nyampang talampau ukua jangko, balanjuang takaran cupak, pacik taguah gumpalan tali, sintakkan senjang ka nan batua, sinan bamain aka budi. Nan kaanam, santano awak sasek jambo, capek-capek mangumbalikan. Nyampang kok kaki nan tarancah, elolah langkah ganjua suruik. Salah ka manusia minta maaf, doso ka Tuhan minta ampun. Kupua tobat gawa maisi, usah ditumpuak utang doso, jan pado batin diracunnyo. Sadangkan Nabi lai tasasek, Rasulullah lai takilau, kononlah umat di bulakang, tobat nasuha palipuannyo. Sudah tu, Yah? Iko nan pangabisan, nan katujuah. Ibaraik di parjalanan, indaklah data salamonyo. Adang mandaki bukik tunggang, hari kalam ranjau basilang, tiok kelok titian lapuak, ujan labek galodo tibo. Ado kalonyo manajun panjang, kasiak badoro dipijakkan, cuok kida ngarai mangango. Atau umpamo di palayaran, ombak gadang badai manggilo, kapa tirih pandayuang bilah, rintang dipupuik-pupuik aruih, pulau basarang jauah juo. Mako baitu pulo iduik nangko, Nak. Kok lai yakin jo tawakal, tabah mahadang parasaian, insya Allah takuak pintu, sinan tarantang jalan rayo. Dek yakin Adam mancari, dek tabah Hawa mananti. Di Padang Arafah basuonyo, nan pangka apo? Garak jo usaho, mairiang pasrah lapang dado, Tuhan nan jangan dilupokan. Itulah anak kuncinyo, pambukak pasak jo rintangan, nak lapeh badan dari seso. Mudah-mudahan. Tolong Ayah uraikan, Apo bana hakikat parkawinan tu? Baiaklah, nak Ayah urai sapanjang nan Ayah tahu himpunan dari pangalaman. Ayah nan bukan cadiak pandai. Co iko. Nan disabuik jo parkawinan, indak lain indaklah bukan, barhimpun duo anak Adam dari urang balain jinih dalam ikatan hukum syarak, untuak saluran lahia batin sapanjang naluri sunatullah. Mako ujuik paham hakikatnyo, kok barhimpun duo laki-laki, babaua samo parampuan, itu pasiak jalan manyimpang, bukan barnamo parkawinan. Kok tasabuik suami istri di lua akad jo nikah, kumpua kabau tu mah namonyo. Atau lai bana baijab kabu dibayia rukun saraiknyo, tapi kasiah sayang indak manaruah, silaturahim tak manyambuang, hilang hakikat rumah tanggo. Baitu syarak mangato, baitu adat mamakai ukuran martabat manusia. Mako dek kito umat Muhammad, nikah jo kawin itu sunnah. Suruhan nyato dek ugamo, nilai ibadah kanduangannyo. Dek sabab karano itu nak, masuaki pintu parkawinan jo langkah sunnah samato. Luruihkan niat nawaitu, lillah, hanyo karano Allah, bukan lil hawa jo napasu. Tapi, kan ado manfaat lain, Yah. Batua, nak. Sasudah suruah diamalkan, manfaat mairiang di bulakang. Banyak hakimah jo radainyo. Bak bilalang dapek basiang, paruik kanyang pangaja buliah. Mako, di antaro banyak paidah, cukuik ampek Ayah bacokan. Manolah macam nan ampek, cubo simak. Nan partamu, panyambuang sako katurunan, palanjuik rantai generasi. Nan kaduo, saluran libido naluriah, hikmat anugerah dari Allah. Nan katigo, manjadi bateh paradapan antaro hewan dengan insan. Dan nan kaampek, ha, iko nan ingin Ayah rantang, cubo simakkan jaleh-jaleh, ranuangkan bana dalam-dalam. Apo tu, Yah? Adopun manfaat parkawinan salua nan tigo macam tadi, iyolah pangipeh gajolak batin ka ganti tambang paso-paso, sainggo nan lia jan tabang jauah, nan jinak samakin tanang. Jiwa nan tanang tak bariak, batin nan sajuak manyalasai, itulah nafsul mutmainnah, sinan ujuiknyo bahagia. Dan itulah nan dicari dalam iduik, taga dek maha haragonyo. Baitu tutua cadiak pandai, baitu pituah guru-guru, utang di Ayah manyampaikan. Mako, dapeklah dimisa diumpamo, bahaso rumah tanggo itu ibaraik tabek bagi ikan, aia kariang ikan sansaro. Istri dek suami nan bak taraju tali tigo, nyampang kok putuih alang-alang, alamaik dihalau dek limbubu, antah ka malah maraoknyo. Patuiklah ugamo mawajibkan nikah kawin bagi nan mampu. Kok barek alun tapikua, kok jauah alun tajalang, disuruah puaso badan dulu. Panyiram api dalam tubuah, jannyo tabaka kaimanan, mambuek bala dalam kampuang. Kalau dipikia-pikia bana, jokok diindang dipaberai tantang masalah rumah tanggo, nyatolah baban nan tatonggok, barek tak kama dilimpahkan. Mangayuah biduak tangguang jawab bukan sahari duo hari nak, indak bamaso bakutiko, tapi salamo angok turun naiak, batehnyo liang pintu kubua. Cubo bayangkan. Di sampiang mauruih diri, anak urang digobalokan. Dari baduo bakadurang, layia bakambang anak buah, baradai-radai ka bulakang. Samantaro mamangku anak, kamanakan mintak dibimbiang, dunsanak disambia juo, urang kampuang dipatenggangkan. Namun, anak bini bulek bulalin, tangguang jawab dunia akiraik, indak jo sia ka babagi. Samanjak baulua jawek, timbang tarimo jo bapaknyo, dicatak dek Angku Kali, bapindah baban ka awak, barek ringan musti disandang. Indak sajo minum makannyo, kain baju jo kalangkapan, rumah sarato parabuiknyo. Tapi baragam kandak jo pinto, cupak tatagak nan diisi. Itu baru nan tampak rupo nak. Konon pulo bangkalai batin, nan raik nan tarsambunyi. Laku parangai jo karenah, dunia urang nak sato pulo, banyaklah enjong siginyangnyo. Alun lai jo paja-paja, sikola jo pandidikan. Bali buku, baju saragam, SPP jo kurikuler, bayia taruih sanyanyek. Konon pulo nan lah kuliah, semesteran samaha tubo, batender mangko ka masuak, badak samponyo awak juo. Kalau baitu, payah tu. Iyo, payah. Paniang dibueknyo tu, yah? Iyo, paniang. Baputa bumi alah nangko, indak tahu siang jo malam, hujan ribuik paneh mamanggang. Mangakeh tabuliah tempo, indak mangakeh indak mancotok. Sadangkan di sawah tajak balabiah, di lapiak pinggan tak cukuik, awak sorang nan mandayuangkan. Kojolah kojo. Nah, ruponyo nak, batua juo ko cakak urang. Babini artinyo baban ini, baban nan iko ka dipikua. Ha, itu artinyo tu. Kok baitu lagak lagunyo, ayo eloklah badan tak babini, cari panyakik. Oh, baitu kecek ang. Di siko pangka kajinyo, Yuang. Cubo simak. Sajak sahari dalam rahim, parjuangan lah dimuloi, baban nan nyato ka dikakok. Kok manang layia ka dunia, kok kalah tak jadi urang. Takalo baniah ditugahkan, datang nan dari sulbi bapak, bajuta bibik nan baserak. Hanyolah ciek nan ka luluih, nan lain nan jadi sampah. Mako tarjadilah cakak babanyak, parang basosoh samo inyo, bakaja ka dindiang rahim, bibik nan datang dari ibu. Kutiko nan manang lah manyatu, jadilah inyo embrio, janin baka dilayiakan. 9 bulan badan bakungkuang, balenong mancari pintu, kalua badarah-darah, mamakiak marentak-rentak sambia mangapa buku tangan manantang medan salanjuiknyo. Itulah galanggang hiduik nak, parang nan tidak kunjuang usai, antah kok mauik malarainyo. Lai tahu. Nyampang kanduangan tak bagarak, kalua anak tak mangeak, tandonyo paja kurang sehat. Bamasuakkan ka inkubator, baparam di biliak kaco sampai marengek mintak susu. Mako ujuik kato isi rundiangan. Di pado dasar hakikatnyo nak, kito ka bumi untuak parang, mamikua baban nan barek, bangkalai musti disudahkan. Jikok ka keok ateh dunia, eloklah kalah dahulunyo sangkek di dalam rahim bundo. Atau matilah taruih lai ketek, sajangka tanah alah cukuik, sacabiak kapan alah sadang, mandeh nan tidak payah amek. Hidup adalah perjuangan, tantangan paralu untuak manang. Caliak ka contoh alang-alang nak. Baa bana gagah potongan, baukia bamego-mego, tali panjang gumpalan sarek. Tapi nyampang kok angin indak turun, tasanda sajo di pimbatang, sajangka haram tak ka naiak. Makin kancang angin manundo, tambah manjujuik alang-alang. Aliek pulo biduak pincalang, kok sampan indak bamuatan, jalannyo maliuak-liuak, rumik nangkodoh mandayuangnyo. Gilo dilapia-lapia ombak, dek riak badan lah uleang. Baa dek bitu? Karano biduak nan ringan tak bababan, ampuang dek indak bamuatan, itulah alam mancontohkan. Mako pado hakikat maknanyo nak, adopun baban dibari Tuhan manjadi tugas tangguang jawab, ado duo macam paedah. Nan partamo, sabagai motivasi daya pandorong untuak maju mangaja sukses. Urang biaso iduik sanang, indak marasai bakaringek, mudah cameh lakeh panggamang kalau basobok jo rintangan. Cengeng bahaso urang kininyo. Nan bak umpamo ikan karamba, sajak di talua basanangkan, manateh di aia tanang, baukua ganangan tambak, pelek baserak patang pagi. Kamudian, bapindah masuak karamba di lingkuang jalo sabalik, makanan mewah dari Medan. Siang tarang, malam baneon, gadangnyo bilangan hari, gapuak semok kapalo ketek, alun tuo mati dahulu. Tapi, dagiangnyo gaca lunak lambok, nak minyak kurang rasonyo hamba, murah harago di pasaran. Bandiangkan jo ikan gariang. Iduik di banda aia dareh, baranang manyonsong aruih, makan di salo-salo batu. Ulah dek iduik badikari, badan kariang dagiangnyo padek, lamak manih kamek baminyak. Barabuik urang tangah balai, bia ketek harago maha. Cubo mancaliak bakuliliang. Apo tu, Yah? Biasonyo anak rang kayo nan tak paham jo sarik pitih, utaknyo baku tak mahampek, garak lamban barek bakisa, antine kurang manangkok. Masuak sikola main sogok, luluih dek jaso pitih banyak, sampai gadang marengek juo. Menggek kato urang Medan, kolokan baso Batawi, tidak kreatif istilah bule. Umumnyo nan dapek ranking sukses mancapai prestasi adolah anak rang mularaik, prihatin dalam iduik, baputa kincia-kincianyo. Itu satu. Nan kaduo, Yah? Sabagai panyaimbang kahidupan, stabilisator dalam jiwa, bungka pambarek dek timbangan. Sadang urang didayo setan tagak di simpang kabimbangan, inyo tarambau jalan kida, nekat bataruah jo resiko masuak pinjaro dihadangnyo. Apo sabab? Sabab tak si buyuang ka manangih, tak si upiak ka mangeak, badan sakarek dipikiakan, nan lain indak masalah, masak bodoh nan ka tajadi. Tapi, kok alah barumah tanggo, nak, orong bapikia ka nan buruak, tagagok babuek salah. Nyampang sampai masuak pinjaro, takana anak ketek-ketek, mungkin ka mati kalaparan. Mambayang bini mudo matah, baayam di lasuang tingga, tak musang alang manyemba. Ulah dek buruak laku awak, banyaklah urang nan taseso. Mintuo manangguang malu, mamak rumah kanai gatahnyo, pambayan dapek miangnyo, gawik gapai ipa jo bisan. Ya ndak? Nah, dek sabab karano itu, nak, usah takuik banikah kawin, ijan cameh mamikua baban. Banyak manfaat jo paidah, ado rasio hakimahnyo di baliak pintu rumah tanggo. Picayolah. Tapi kalau dipikia-pikia bana, memang susah manjadi suami nan 100% batanggung jawab. Hidup bukan untuk dipikiri, tapi dijalani. Jalani baaia ilia, di ma lakuak taganang dulu. Kalau awak mandaki gunuang, Yuang, usah pancaliak ka puncaknyo, tapi malangkah sajolah. Malangkah, malangkah, dan malangkah, indak taraso lah sampai di puncaknyo. Itu kan cuma teori, Yah. Teori? Ayah kok bisa? Barampek kalian tasubarangkan. Itu kan dulu, samaso keadaan alun sasusah kini, Yah. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak pernah memikulkan sesuatu melebihi kemampuan umatnya. Camkan itu, nak. Di pado suatu kali, sangkek baliau mudo sisuak, Buya Hamka ditanyo urang. Iko tanyonyo, "Manga dek ciek sajo istri Buya, indak sarupo urang lain? Sadangkan ayah jo niniak Buya atau dunsanak jo sahabat banyak nan babini duo tigo." A, jawab baliau, "Apo guno manambah bini, sabab sado nan ambo cari lah basuo di amak paja." Jawaban pendek, sederhana, tapi jauah jangkauan. Kalau baitu, ayah ko pangagum Buya Hamka, yo? Apo nan kurang di amak ang? Kurang rancak. Kecantikan itu relatif, Buyuang. Bagi ayah, inyo wanita tercantik di Sungai Batang. Yo, taroklah. Adolah manusiawi, kalau mato condong ka nan rancak, salero tunggang ka nan lamak. Urang mamiliah calon istri, mancari pasangan iduik, tantu ado kriterianyo. Misalnyo, gadih idola bintang kelas, bungo desa sumarak kampuang, buah bibia nan mudo-mudo. Nan rancak bangun rawiknyo, badan sariang kulik barasiah. Tinggi indak, randah talampau, panggalak manih batutua. Lincah ibaraik anak kuciang, galinggaman urang sabalik, tak pueh mato mamandang, dapek manyapo jadi juo. Pendeknyo, kamek, manih, jombang, kato urang sisuak. Seksi kecek rang kini. Ah, sudah tu pulo. Anak surang tongga babeliang, si upiak si buyuang sinan. Mandeh guru, bapak batokoh, mamak kapalo bank nagari, udanyo DPR tingkek duo. Rancak, iyo itu nan dicari. Tapi katahuilah, nak, ampia mustahil, indak mungkin mancari nan samparono lahia jo batin tapanuahi. Sabab kesempurnaan manusia justru talatak di kekurangannyo itulah. Hanyo Allah yang Maha Sempurna. Itulah sabab karanonyo, walau lah dapek nan di ati, alun basuo kandak ati. Siko sayuik sinan balabiah, indak nan elok tak bacacek, alun nan buruak tak baimbuah, tuah bagandiang jo cilako. Ado kalonyo, nak, Iyo lai rancak batang tubuah. Namun ranyah panggalak amek alun dipatiak lah maangguak tiok nan lalu manjujainyo. Makan ati ang beko. Ah, taroklah. Inyo rancak babudi pulo, tapi kurang sasaik sabalango masakannyo indak badakeh gosok sarawa, kurang licin duo tigo sandiang sarawa. Pendeknyo, sahari buliah jarang basuo gadih nan masak lua dalam, nan bak mancari jarum patah di dalam ijuak sabalambang antah kiamaik kok basuo. Namun samantang pun baitu, nak, usah pulo asah bapacik baru taresek lah taganggam. Bak maoyak durian mudo, tiok nan jatuah masak cukia kok matah digoyang pulo. Jangan, nak, jangan. Itu namonyo rembang mato, cilako mudo urang namokan. Baa kiek mancari jodoh, Yah? Cari nan katuju. Untuak mancari nan katuju, ado tigo nilaiannyo. Nan partamo, elok budinyo. Kaduo, barasiah sakonyo. Nan katigo, rajin baibadah. Ditambah ciek, Yah? Ah, tambahnyo. Paliang bawah tamaik SMA. Buliah, tapi itu tidak prinsip. Nah, Ayah taruihkan. Ibaraik mambali rumah sudah ko ma nak, cari nan data parumahan elok latak madok ka jalan. Itulah lambang kapribadian moral spiritualnyo. Pareso ramuan pakayunyo bahan bangunan nan satandar. Aratinyo asa katurunan lingkuangan urang baiak-baiak. Tanyokan sertifikat surek tanah barikuik izin bangunannyo. Maknanyo, rang saiman saagamo musti wanita muslimah. Itulah calon istri ideal, ndak panuah ka ateh, panuah ka bawah. Tapi mutlak ndak buliah indak. Baa mangko baitu kato Ayah? Nyampang sampik tanah tak cukuik awak bakandak rumah gadang, mako raganglah kateh salampih buek lotiang rumah batingkek. Bantuak biliak kurang manakah, kamar mandi patuik digeser, ruang tamu tasuduik amek, ulang manata ruangannyo. Tapi nak, tansano pondasi nan tak batua, parumahan tunggang sabalah, kayu mumuak basurek indak, rumik tukang marenovasi. Rancak diruntuah bana, dibuek rumah baru. Itu nan Ayah gamangkan bana. Cah sarak, cah babini, itu salah karajo. Jan padolah itu nan tarjadi, nak. Karano istri pamenan kito, tunjuak ajari elok-elok, bimbiang arahkan ka nan baiak. Umpang sisik kurang tukuaklah, itulah bangkalai dek suami. Kok lah basuo nan di angan, lai batamu nan di cito, awetlah rumah tanggo ang indak tapikia manduoi. Itu makna kato Buya tadi. Mangkonyo ado diadokan, dibuek baru manjadi. Ciptakan suasana nan kondusif, baitu kato aluihnyo. Sainggo sajuak tingga di rumah, awak ibaraik jadi rajo, istri jadi ratunyo, rumah tanggo jadi istana. Baiti jannati, kato Rasulullah, rumah tanggaku adalah syurgaku, adalah istanaku. Kok bakatengkang taruih? Mako rumah tanggaku adalah penjaraku, adalah nerakaku. Nyampang kok mewah jo arato nak, pitih banyak oto balirik, awak tabilang publik figur, tapi resah gelisah dalam rumah raso dilapiak panjamuran. Itulah rumah tanggo nan gagal. Ingek kato Ayah tadi, bahwa tujuan sabuah parkawinan adolah mancari katanangan iduik, di lahia aman sajahtera, di batin tentram bahagia. Nah, Ayah lanjuikkan. Sasudah ijab dijawek, bajanji di muko saksi, bateken batando tangan, sinan amanah bapacikkan pitaruah mintuo dahulunyo. Jalankan tugas suami, bayiakan utang rumah tanggo, napakah lahia jo batin, suami teladan tu namonyo. Ijan dek berang ka mancik, rangkiang tagak nan dibaka, dek muak kesal ka bini, talak jo carai nan babaco. Jangan, pantangkan bana tu nak kanduang. Adaik berang syarak malarang, tacaciak di dalam kampuang, kami lalu luah jo miangnyo. Pahamkan isi pantun urang, baalah bunyi pantunnyo. Kok sakah batang silasiah, tibarau rabah-rabahan, sapatah kaji basalisiah, usahlah surau ditinggakan. Nah, salampih nan daripado itu, Mangkonyo barasiah nan disapu, sapunyo barasiah dulu, ijan pado galeak peak. Kok guru maludah tagak, muridnyo muntah balari, itu pangaja cadiak pandai. Iyo nak elok rumah tanggo ang, lai nak enjoy bahagia, muloi dari suami. Agiah contoh bari tuladan. Nan bak mamandikan kudo ko ma nak, awak daulu masuak aia diirik tajun ka sungai. Usah bak urang mamandikan baruak, disuruah wae malompek, liau tagak di pimatang, dima taranak nak manggigik. Ibda' binafsik, kecek urang surau, mulai dari diri sendiri. Di masyarakaik Minangkabau, panggilan bakeh suami biaso disabuik jo tumpangan, aratinyo biduak nan ka ditumpang. Atau lazim juo disabuik dengan junjuangan, rantiang ka tampek inggok gagang, kaduonyo saujuik samukasuik, yaitu tampuak tangkai pucuak pimpinan pamacik taraju rumah tanggo payuang panji bakeh balinduang. Sabagai surang pamimpin, suami handaklah berwibawa, punyo power karismatik, punyo bobot kapamimpinan mangungkuang urang nan di bawah. Untuak itu, sawajar sapatuiknyolah mampunyoi nilai kalabiahan, labiah jo sipaik jo nan lahia, unggul sacaro kajiwaan di sinan pamor talataknyo. Kalau sahandak sabuliahnyo, ampek faktor harus di ateh. Kok indak bana ka balabiah, minimal samo satingkek, kok kurang jan jauah bana. Apo tu nan ampek tu, Yah? Nan partamo, ukuran badan batang tubuah mustilah tinggi laki-laki. Nyampang kok randah si suami agak sumbang pandangan mato, gadang singguluang dari baban, raso taimpik nan di ateh. Nan kaduo, jo umua balabiah pulo musti tuo nan laki-laki. Sabab baitu kato ayah, sacaro hukum alamiah, urang padusi capek tuo walau umuanyo labiah panjang. Mako nanti dikuatirkan, beko sapangga parjalanan si mama lah bakarunyuik, si papa nyo coga juo, sinan manyimpang jalan kudo. Sakiro bara salisiahnyo tu, Yah? Ado urang mambuek rumus, di saat naiak palaminan, ukuran umua padusi saparo umua laki-laki ditambah bilangan tujuah. Umpamo, awak baumua 30, istri baumua saparo dari 30, yaitu 15 ditambah tujuah, mako baumualah inyo 22 taun. Itu pasangan nan ideal. Nan katigo, jo pandidikan usah taimpik, nyampang cowok tamaik SMA, si cewek S3 bidang hukum, tibolah minder badan diri, kurang pede awak jadinyo. Kok cadiak bini dari awak, bak ayam baranak itiak, lidah nan tidak masin lai. Mati kutu. Nan kaampek, ekonomi pun baitu pulo. Kok kayo bini dari awak, randah bana pandangan urang, hilang tuah jatuah martabat. Dek awak titoron tabalikan, dek inyo diambiak kabasahan. Naiak bendi haram kok rajan, jo angkot baliau mabuak, jo taksi kepiang tacukuik. Ka manga awak beko? Disuruah bana nyo bali oto. Waang manompang jo bini baitu? Awak sopirnyo. Talanyau martabat ang, Buyuang. Ingek pituah rang sisuak, daripado manjadi ikua gajah, rancaklah jadi kapalo samuik. Hah? Daripado naiak oto basalang, bialah mandayuang koreta angin, diracak ka ma ka dibawo. Itu. Namun, samantang pun baitu, nak, pasan nan ampek macam tadi sabateh teori kajiwaan, bukan mutlak harago mati. Gunonyo ayah kanakan, sakadar bajago-jago, malantai sabalun luluih, dijua mangko dibali. Ingek-ingek sabalun kanai, kulimek sabalun abih. Itulah PR ayah barikan sabagai ukuran parbandingan, jan sampai tagijau di nan tarang. Batanyo ayah ciek, lai pernah waang mancaliak urang banikah? Pernah. Ah, cubo sabuikkan, baa lafaznyo? Ayo, ndak apa di ambo doh, Yah. Macam ko. Dangakan. Bismillahirrahmanirrahim. Hai Polan, aku nikahkan anak kandungku dengan angkau, bayar maharnya sekian, tunai. Ya, itu ucapan wali nan padusi, capek disemba dek marapulai. Danga jawabannyo, Aku terima nikah anak bapak dengan mahar yang tersebut tunai. Itulah lafaz ijab kabul sambia basalam baganggaman di muko saksi nan baduo. Ijab artinyo panyarahan dari pihak si parampuan, kabul artinyo panarimoan dek laki-laki calon suami. Mako, sajak maso kutiko itu tabuah arek silaturahim dalam ikatan nikah kawin sapanjang syariat hukum Islam. Katehnyo lah taambun jantan malanteh langik tujuah pangkek tarcatat di Lauh Mahfuz. Ka bawah lah takasiak bulan mahunjam pitalo bumi talewa dalam nagari. Nan bak putiang lakek ka ulu dipaluik lilin jo ambalau ka tangga raso tak mungkin antah kok Allah manggarakkan. Cubo ang bayangkan, Yuang. Baitu sakralnyo akad nikah, baitu sucinyo sunnah Nabi, hanyo dengan dialog pendek, babarapo patah kato sajo, barubah haram jadi halal, cako tagah kini basuah. Hebat ndak? Batua, Yah. Malah indak sajo marubah hukum, juo marubah diri, bia lahia maupun batin. Contoh misal ayah sabuikkan.